ano mongino monene moko nganjira nera mweda ika akwane mongina na koire muswensa nanje iwa mukwana iga baraka naenda baraka nere toyo toko boko baraka iga kume kumo gambino ate nenge tieke tokarwa masabama ya tokabogenderera toka sababu ya naende baraka kagene una genda te obuya mana masabaita ka koregas naende bano kutanto tagete naende masabaya genderera base kotiga masabo ko sabera baraka genderera igaba na igwete simbarati no muya mai bitamba na bitwe sibete ni bitamba kiasi yaje ko autore siba Shikilia hapo. Allow me put one announcement. Abantu chimoko minyokani kiregesendo china abantu abayamura. Mugambita ikato chenche birengereri. Finally maragoba mugambita anya gocha moyegonda bwensi atotigenchara. Ntogo ikaransa toganya akole. Yes. Bona senge nchonta togo chakera bagaka tigancha kero yobuna chireiga. Takanga sinini ndoro sinoma te watanga mako ali baba ngango musiguru wao tanga mako kwa ali baba ali more mugondo pora ino kagocha kama ganori kana pare gocha konya gwetinya mabora ya mitudu kana nyara nyora ngadori tadare kabusuka haya tushikilie hapo nchi bana kwenda ekayamo ndara kwarega abanina abagaka mwale gwancha omwana yo chako bagaka tomosira undi eko ya numano muya nano tokonyire chipasari ndoja kora pasa ikurwandozi ipasa bato kiroche tokonyire mtakaba magoro chako bagaka ki tora kwarega ingoyo koira ya ingoyo koira chako koira ya ingoyo koira ya Aya, tushikilie hapo kwa sababu nataka kuleta ule mzee na huyu amekuja hapa. Oyo tigate neneraba moro cha bantako tenenera ne tatenga bya kurumambi gaki beko batera utotenga na bantu bararenga na maito gotenga aya shikilia hapo yani mbarenga bako musabera nyasaya mwa matuka mange abantu mbarengo nyakwegoringa onye ndi nyasaya abamaguru angega siende nere bakorere nyinge ko bwe bakorere kieke lakini rende kibarega bado mbuya barega sinere bakorere na bayo gwata maguru tarakora kieke tigomo namo sine asirete ya Yesu abantu abageni bayitombya mohe egenda ngotagenda tangani tiliwe nando egenda tamugambi nasawo sheni nando ira mawuraya nando ira machibunole nando twakawuro nando mnandeiga nando machingo tine namugambi ashikwa nkoleire nando tino mwana owo nando ko kutata kwangota igonkuaniga
Iga. Makofi tafadhali ndugu huyu. God bless you so much. Weka magoka mpagwa. Wana nta tena aba security team batano baikaranze nere. Wikira onchandi. Wikira onchandi. Nganchere kwa heshima kubwa niruhusu mzee aweza akuja azungumze, kisha akimaliza kuzungumza mtamleta mheshimiwa aweze kunena nasi ili tuweze kumaliza. Nganchere thank you. Mzee, naomba sasa ukuje uzungumze, kisha baadaye ndipo tumlete mheshimiwa. Ngango katara kuromu wako yatara ende yete moita. Tuchitocho batara. Totengaki. Wako yatabiri njani nyama tenga tingo nyara. Abantu baminto. Security. Kasi yenu ni nini? Kasi yenu ni nini? Abantu baminto tigera igo bano tigera totegererende abagaka umugambi Jakobo ne kamati yao abana rero togo chiko korusi nyomba n'abagaka mwese n'abakwanira imbuya more kero monta akorega ngambuya more nwanya korro umugambi boriga umuntu ukoina cyako bekiara akorenaki agikeriwa akorenaki oyo no mugambi omuya nare goteba nga oyo ukabuga tenere bitebiaye tigabietare tariboigo bono omugambi otokonyire abantu muna baritore abataka ogosabuchibyase chiogosara chiabura tababangina lero ngosoki toraba nande nyasaye gotokonya omwakonde nande toche boiga eiteko begendo kia maana buya mono mugambi Jakobo ekenege kone gwakorire abana abonsi osarete abana 200 na gento tari amangana ya masikani amanene bono ngwaka buya mono nyasaye goseni ogendere gokonya abatakengeje bono ngokwana ekena kwana Jakobo mwateba Simba egere nduere na cheke bimbieke no bori musana maenda Jakobo wote otibuya egere ngokwana nga Jakobo mwakora nga Simba Jakobo buya mono mabako itakoretia maya ntara leto mheshimiwa na inchi na bonga toko swenganeria kwana nga tokore kitugikirie ebintu mbere na ramede bagunyata ngo mugambi itaru mube oyo igwete ngo mugambi ito no mube tigagende wodi ende ngao oyo igwete ngo mugambi ito tara muisanekia agenda asoyo ko muisanekia barenga mona inje to gwanjera nga onde bwansi ora leto bochinga no to gotena no mugambi. May God bless you so much. In that recognition ningependa unipe kamziki, ningependa njo nyera abwoge sugut mzee karati katika mzee oyara kwana omako beko gataru mugaka nara njo anenye baya go mugaka tushikilie hapo. Mbiamono. Mbiamo,
Osane, ya sasa tutole guru. Wako walia seri tukali takatifu kwa kila leo. Kama chumba kwa kile gaga spensi sawa mtu wa kile gaga. Aba wote wa kile gaga wala choma rembe. Lobwanjani asenke yega na se eskuru yeri yabo. Asa tata. Omugambyo. Ande muna jagata ande muna gete gaga seka kiya. Na jakareta. Ande awero mugambi nande awero mugambi. Oligere jando. Ona ototanga. Enda yenjo kunere. Kaya atwa nganga enda yenjo. Oh, tola enda yenjo. Omugusi. Nere omubashi. Kaya mwenza sikusi. Yasa batani. Asenja kali to motori ita. Haya, niweke muziki mheshimiwa anapo. Bas. Irero no mogo. Umugambi ito, umugambi jako. Umugambi ito, umugambi jako. Jako yo, maeno yo nezimba. Eba ito jako yo. Zimba, Jagoyo, Maelo Nezimba, Mogora Tanga, Mogora Tanga, Mogora Tanga, Jagoyo, Maelo Yone Mamba, Evaito Jagoyo, Evaito Yone Mamba, Jagono Maremu, Evaito Yone Mamba, Jagoyo, Evaito Yone Zimba, Jagoyo, Maene Buyuraye, Ebuyuraye, Jagobo Buyuraye. Omugambye mamba, ebaito Jagoboyo. Omugambye mamba, ebaito Jagoboyo. Jagoboyo, Jagobo Nezimba. Jagoboyo, ebaita Nezimba. Miyamano. Aya, incho. Obukano. Incho. Kemoni incho. Ngabwango oyo nere bwo mwali ogotera erindo mweshimiwa tenene atokwanire twanda omupira. Nga gotera uko. Abana tatagarana nini buyamora naende kuria rero etubwate bintu bitu bya gukoraga egetangani no go celebrate abana babaito bagenda nyangi mumaito mwakoria ntwaira abande nyangi no mwako yo nande ntotigete tukakoraki tukaira abande nabe kunyarekana ayoranga kirege ntokerega lakini mwiburi naro umwana atakire kugenda nyange kintabwati bashokoraki cyoko moira eketo komokonye to kora bubegaki ebintu mbire ebinge to gukora mune county nebinde mbire wakora muna chakubu bagaka mumanyete wetere county government ya Kisii aso mwako yo twakorrebere ntwarente chibasari chenge chimilioni 3 chikana chimilioni 5 erebuye gosere bube togacha amangana ya mache ngabatebya umwako yo eta etwale metege simasako kunya chenge nekenda sakuru kugia saiga
omwaka oyo twamentere kibesa asenge njoko beka kitawo okigoraria amacha ari atubikunya cyenga igoro agenda paka Nyabisia ari ari gyasaiga atirimboke agenda paka mate musaria nabo igusukona sakuru kumusora ni mate ni muri gotara nkobeka tura amacha boni abantu bamusona bakubatebya amacha akogenda pakoro ari igoro baga kitangi kinene sana asenge njoko beka amache aikera abantu angena barabu eyimbi yego sembobe tomanya gocha mana ikinyagitari ogenda nyagitari ya musora bono ntuanye Rosia tiabwato na mache tiabwato na magachiso kubeka na chitangi murura ingi gochorro onyorote ngubere bonu bwabande ngacha tukaikana na kinyoro ba musora tukaiwana tukagitobere muboria tukarura tukagatinya gitari kabenya gitari ngia asiba konyoro bokonye tugacha asakoro kwa Nyabisia babu atinya gitari wekira bono lakini sikolise budget y'umwaka oyo tuababeke na barabanyore nyagitari togo chagari yabo aria enyombere aria gachire garia erimba mbagaka gustari bagaka togo tento igotigera gagwo ese nyitubwa tobore mubonane nabantu baga bonse pipaka maskeisti moino mbabu atinya gitari na saya baranyara kugenda karabanyoro ko nkwanja muri twagatinya gitari yebere fo hospital barenga bagwanje twagatinya gitari nene narwete ire kana ngobori chikuranga ningonjore nyagitari yakonya abantu baito mbagenda nyamache mbagenda ogembo nando mwako oyo bwechibesa twakora boniga twabeka chibesa milioni 15 asenge chokwa gatinyo mbene na garia egera abanyari bako batagire konyora abana banyoraga nyamache abari bataite gopimwa bapimwa ga manyinga komenyekana na kwigwete komekwa mariogo togenda musalia nganyora na barabumba kwa tinyagitari nake kubweye patibona kero munyagitari akorigere igorra ngomonto malaria muriete okorigere igo unga monto ashere bone biriri bono na okoriete igo gotenga nkikorteki ekoriete nkabalente chi microscope mangana makongu bono na bakogenda opimwa manyinga egero manyekana nkiruarte umanya kuruari kwa nkibona mwanto betenji okore county ye bono umwako oyo tole bono gochakira cyane na tokolekere masasi bono na mangana yechipara chipara ikoruna ni gari rogoro egenda pakaga mate omotembe ngwaga chwere epare na rostukuru yonse ligari ekaenda gari yegetiria nyamwaya titambo getu cha ngumbwa elinkoro swe kuruari egenda pakario ngoncho mate no muobo gomonte garata boli ogenda Nyabisia baba chipara inye choka na rosiri sato tayari epara ekogenda moino nyabete igerosiri epara ekogenda gari kuru skuru maige kero gweta bantu mari gweta pare mo chumba ne yana bagweta erebiye go sere bo ona ba minto jiro mo MCA na ba chipara baka muye bacha mwara ite yana mwatige mo chumba bine binde binge na bitoko kora mumanyete ese county ngima mondo tali okoruchiba chao mo huko 1.2 million o abana bali bakwenda university mune transport kero mwaka ngo barangeri na abana bali transport ikiri bwisato bagenda esukuru ekine enteke bagati egi akabere dare turase nje kwarukia abana ngabantu abayimushiga cyane no kwarukia abana boli ya lakini nje naruchiba cyane mo huko nababwatesia egeremo twarukia abana igo ngambo bengo koragati utago sabera rende igon tegete ko bariereira ni manyetenga na botoko bwatira ntogenda tiganya saba sina naenda ko bwatesia nana mugwanje na kyanda gya 10 none ke tubwato bokongu inje chakubo ngote amani sana naika asinta tige turukiana wiga kaso getatanga simo monto rechibe chibesa monto tayorari rega iga maski westingi mantana gutuma getoro nyasa na maete no ngotoma no nde ngorete munero mukyangani nande ka tuomeranire nanje tini kubatika bosa to komerana keriega ke mwangete ngachikonyore county na rusi musaro lione munare to kuri Christmas yamo nkeriega ke mwandige temeremo ekerogo somyo mwana ugo kwa moire school oli kwemeremo tiri yekera ko ure sukali bono njenga gende school nini mwanchangirete mukangira bakabugana ngachikosomororo ngasoma chisabu ngarige mereme kambora mugacha mukandi igo ngambo bekere ngo jana tenga mama esukali ye tata ekwende mbengo kora oso kuno kwere ya bayiboli mbia mono okuno ko bayira linga mbia mono ge koro musaro yonko nyora ni numwande getemeremo na ari getemereme kabeme konko nyora nekere gwaseniwe abana bonse bawo kina banga munanji to basa kwe baba bayiboli bago kora anjite na bayiboli bago asama to cons ekere bako nyoro borwaire make sure no na barabo ekere bara sobye mwana Christmas papa tire neli bwe yamba bakoro bosi ekere bara se Christmas
Ntege tokore rago, tonyore ranji nsinini, togan tokoro mupira, tokore by saa 9, kiro montana bwa jiko serikali Christmas. Ya sawa sasa nie. Ndio mwana. Ono ntege tokorega. Abana aba bonsi pi, tokoya na mwali. Mwezi pi mtu wale walikuwa wasimamia ibale. Bali wote nenete. Tuwapeleke pande ile. Aba ngina toera seme. Na bagaka seme. Ebijana seme. Aba gaka wale 70. No.